Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 21, versikulo 13. No di mo ipangag ti asog, tinapanglaw, saan kan tumet ama ipangag, inton sika ti umawag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ka di akas na ti itsuram asim mangpet, lakay. Awan tinasweldo, bakat. Taapay, saan ka di akatapusan ita? Delay ka no ti sweldo. Tawan ka no pa'y tinalako a produkto. Saan ka no pa'y nagbayad ti bayar? Apay ka di akas na ti ugali ti boss yo. Mabalin ayamat ama delay ti panangan ti pamilyata. Adu mo tinaaramid at taylaan na ay deliver. Ngam no apay adida kang pasweldoan. Ay, awan sama ti konsensya ti boss mo. Diyay la pagsayaatan ti bagida ti amuda. Ay, nga rod. Imposibleng awan kwartada. Kasano itahan? Awan ti iso amin tayo. Agraman bagas. Padasak ti mapan umutang kadagiti gagayam ko. Nagpasweldo ka kadi. Apay ko, ma. Salpay, ta iso pa'y pulsento bangko. Sakbay mailwa ko halta pa sweldo kadagiti mamilmilaw trabahadol. Oh, naimbag matag pa data iti kapanunutan. Nung amin irwar adagos ti kwarta na i-deposit iti bangko. Awan porsyento na. Eso agulay trabahadol. Walay pagaganak kwalta sakbay mangilwalak. Mangpanunot takit di iti pamuspusan. Tapno pagganansyaan tayo dagita atat tao. Ha? Kasaro ko, ma. Ti anak ta ti pagdamagan ta. No kayat na nga imanihar ti dakkel apag tagilakuan. Uray utangan dagiti empleyado. Ta ibawas to iti sweldo da. Anya di ko na, mama. Mangipatakder tayo iti supermarket. Wan, iha. No saan tayo pa'y aswelduan dagiti empleyado, kapilitan nga umutang da iti supermarket tayo. Mayat ngang paiso. Ket no utang, nangingina basit. Adumanan ti maganan siya. Aglako tayo iti bagas kan aminan a basic commodities. Kapilitan nga umutang dagiti trabahador tamadili iti sweldo. Mayat day na panunot mo, mama. Adamat jedaan a bodega. Iso ti pagkargaan iti stocks. Bagas kan iso aminan. Talaga amayat tinapanunot ko, iha. Ibaga tayo kadagiti empleyado ang mabalinda nga umutang. Ibawas tayon tumat iti sweldo da. Agsipod ta utang, nangingina. Wan. Iso ang makaamukan amang i-process. Mangkontak kanto iti umay agi-deliver iti stocks. Areglado, mama. Ado ti gagayem ko a connection ko para kadagita abambanag. Nalakalaang ti proseso na. Sa kukon karton mo tindi saag mo. Anya ka di dagita. Bagas kan groceries, impautang ni boss. Kayat mo asawan? Imbes nga itida sweldoyo? Pinautangan da kayo? Kapilitan nga imutang kami. Tawan kat nga rod igatang. Ay, nalabos magdagitan. No adamat gayam ingatang da iti ado nga stocks. Di, inpasweldo da kuman kada kayo. Makitan to Numano ti ibawas da iti sweldo mi. Saan anain kalintagan ti aramid da? Kasanon ti agad-adal nga ubing. Ti masapsapol da iti pagadalan. Agpatingga tayo lang nga agreklamo. Tawan ka ba ulan tayo? Agtutulag kayo kadagiti katrabahuam. Tamapan kayo iti dole. Ngam, kasanon no iso ti pakaikatan mi. Dayta tirigat na kada tayo amarikrigat.
Ilupit-lupit da tayo latan. Aganos kan bagat. Imbag, taadda da ito'y bagas nga ilutom. Madili sweldo yo, saan man na nagbayad dagiti bayals. Ing kayo mangala masapsapol yo, supermarket. Sa nabalit a kumpleto mat magkatang ichay. Boss, mabalin ka diti bumali. Kasapulan ngamin dagiti anak ko ti kwarta. Hindi kakari baka awat sa tsako. Awan kas. No di mo kaya't umutang supermarket factory. Ulay madakas. No mabalin ko ma, sir. Bumali ka. Kasapulan ngamin dagiti anak ko ti kwarta. Basta kulay ka. Ngam no awan kas. Babayakan. Awan mabalin ko, sir. Umutang ka. Tawan mat nga rod pangalaak asabali. Madla kayam. Ado pala altem. Dos tolpo ka olas. Sorry, boss. Awan ka di pa'y pagbayad ko, tatang. Mga remedyo akpay, anak ko. Saan apinatgan ti bus may tikid-kid dawag? Imbagak iti kaadalak ti ugali ti busyo, tatang. Ha? Ni, apay nga imbagam. Matulungan na tayo ti amana, tatang. Ta abogado. Ha? Abogado ko nam? Uwan, tatang. Imbaga na iti amana. Kat nasao ti amana, asan arumbang day tang aramid ti busyo. Kwa, anak ko. Kaya't ko akasarita, day ta ibagbagam nga abogado. Masulurak day chay sa tsako. Ado amuna. Apay adi mo pa'y laikatan. Ito naglilipay maminsan. Talaga ikatek. Makita man niya alamidan na. Amang nagparinto mga pakaasi. No asino ti agin lalaing. Ikatem iti trabaho. Ado dita ti mabalin amatangdanan. Agbalaw to day chay. Awal to trabaho na. Maalala ti agin lalaing. Awan mo't nga ron ipakita na alaing na. No di kat ti kinamarigrigat na. Suron kon. Napaltakmat akong kuray. Alisto agilolyo tela. Ngam nalaing agliklamo. Ang kastamot nga ron anariri ako nam. Iso nga ron masulolak kan kwana. Nakasaom ka diti abogado? Wan bagat. Kat si dadaan at tumulong. Insuro na ti aramidag. Anya ka no ti aramidan nyo? Alukuyek ka no dagiti kakadwak nga agreklamo. Pagpirmaak ka no ida. Itad kunto ti mapirmaan iti abogado. Saan ka nga taamadaksan? Imbaga na, ano ka no ikatanak ni boss? Adda ka no itad na pagtrabawak. Kayat mo ka dito umakar iti trabaho? Kayat ko. Hanggang sakbay na. Aramidat ti rumbang para kadagiti kakadwak. Sabagay, nasaya at itumulong iti kakadwa ang mairuruman. Agawaan nyo ti agtrabaho. Awan ti agpatay-patay. Wan boss, nalpasan na natarimaan dagiti tela iti pangalaan ti lugan. Kasta ka di? Ayan dagiti daduma alalaki. Adda agi karkarga iti lugan, boss. Katsika, apay nga da ka ditoy? Anya ti aramidam? Idi nakita kayong adda kayo ditoy. Imayak adagos, tapno adda masangputan nyo, boss. Agsubliak matla adagos, di pangikarkargaan iti tela. Sige, ingka nga rudan. Sayang ti oras mo no adda kalataan nakatakder dita. Inak nga rudan, no awanan ti damagan nyo, boss. Awan ka di tinaladaw itangal daw. Awan, boss. Adaduan naglangan, tamasakit da kano. Inton agimbagda, ibilin mo asaan da pa'y asumrek iti makalawas. Amangan no makaalis da. Narigatan, jak kayat nga adda masakit ditoy. Adda ka din nagpirma akatrabahuan? Amin da. Adu ti saan nga umanugot, iti patakaran ni boss. Ti mading aramid na.
Agpulomot laang dagita abosyo. Agbalawdan to. Adda mapan ag-inspeksyon ijay. Ken adda mang imbestigar kadakwada. Anya nga ti aramidan da. Ado ti linapsing da apaglintagan. Day tati ko na ti abogado. Kitaan da kano, nuhos to amin a papeles da. Adda nga takurang na ti papeles da. Day tamo ti atapan ti abogado. Kitaan na pa'y kano amin, sakbay nga agiwayat da iti addang. Lakay, saan ka nga ta amadaksan? Saan mat siguro, bakata? Sinalpaga. Apay imay dagiti tao. Sino at tao? Apay amariribukan kaunay. Dagiti taga-ahed sa gobyerno. Kinita na lisensya kang permit. Anya, sapay saan napabaro ti lisensya kan permit ti factory. Kastamatan ti supermarket, kan dagiti luglugan tayo. Maluktalan dato na bayag sa anay linyo. Mamangan pasalada. Kasano itan? No ipasalada paktole. Hawanan. Masapol bayadan amin si palison pe empleyado. Ay sus, agasam nga iti ibayad iti separation pay. Ado pa iti empleyado tayo. Namuan na pa saan tayo nagbayad pues. Takal bayadan tayo. Dagiti langan empleyado ti kasauta. Saan ta pa'y abayadan ida iti separation pay? Tagtrabaho damot lang inton maayos dagiti papeles. Aborido na kiti busmi, bakata. Anya ka di tinapasamak. Naduktalan, asaan dagayam ang nagbaybayad iti buhis. Kan saan daan nag-renew iti permit. Kan kastamot ng lisensya. Naduktalan nga rod nga ado ti linapsing da no kasta. Ay, talaga na ito lang dan, ti kinakusit da. Kunada siguro ako kwada amin a kanito. Di da mo adomtang ti panawon a maduktalan ti madi nga aramid da. Daytoy, katbabaan iti tulong ti abogado, nga ama ti kaadalan ti anak ta. Kapilitan kano bayadak empleyado. Tano saan, idalumdak. Sinalbag. Impaseradan ti factory kan supermarket. Masapol kano abayadan tapay ti separation pay dagiti empleyados. Tapno maikanta manen iti permit amang lokat. Dakal palikot taytoy. Dakal kantinan mapukaw. Talaga adakal. Tipay multa ta adi nagbaybayad iti buwis. Agraman lisensya ti delivery truck. Kan dagiti luglugan tayo. Sakit ulo at talaka. Buwisit tubat dagita mamil-milaot. Agpakpakasak lang alutan. Didak pa ipangag. Uray siyak. Nakisao ak kadakwada. Ngam didak impangag. Nagbalindan at tulang. Adadagaya may kolbo ni Kosyo. No saan saya atan makilangan maliglig at trabahatol. Saan anaduktalan dagitoy? No saan agapukadakuada? Inton mapalubusan mang lukat tamanan. Paliwan ta nalamit ta. Anya pa'y ngay no di kasta. Ad-adda amapukawan ta. No di ta agbaliw. Itaka diti ipapanyo iti opisina ti Dole, tatang. Una na ka, bayadan dan ti separation payment empleyados. Tatang, mangrikap ka din ti factory, kan supermarket. Mapalubusan amang lokata. Nulakat bayadan da amin, dagiti rumbang ababayadan da. Kuna ti abogado, akablaawan ka kano. Tas ikatinang idaulo iti amin, tatang. Apa siya ka? Saan ka no naduktalan ti dakkel agatad ababayadan ti bus mo, no di ka naggunay? Kwa, anak. Kinapudno na. Nabang aran tirik na. Idi nakaaramidak iti pagsayaatan.
para kadagiti mailupit-lupit apadak. Sigurado ang maragsakan damat. Tadan pang rugyanda. Aging ga makabirok damanan iti sa bali a pagtrabahuan da. Wan anak ko. Naragsak da amin, idi agsisina kami. Nagyaman da pay Ay na, kastoy gayam ti marik na, no makaaramid ka iti nasayaat. Aywanan ti apo, ti tao a mairuruman. Ti manggiruruman, agpullo intun madanon ti tiyempo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.